we define continuous signal? How continuous signal are defined? सर एनालॉग सिग्नल म्हणजेच कंटिन्युअस सिग्नल. Analog signal is nothing but continuous signal. Okay. Any other? Also question arise, what is signal? How we define signals? What is signal? If I can say what is signal, then how you define signal? So in signal there are two things on which we have to concentrate. One is dependent variable and another one is independent variable. Is it okay? So in signal, if we take x and y coordinates, then one is dependent variable and another one is independent variable. So for example, if we take analog signal, then time versus voltage or current, these are two variables. One is time and another one is voltage gain or current. So which is dependent variable and which is independent variable? Analog signal means we always take sine wave. So in sine wave, what is dependent and what is independent? Anybody? So in analog signal, on x-axis there is what, and on y-axis there is what? X-axis is independent variable and y-axis is dependent variable. How we draw x-axis and y-axis, or how we draw sine wave signal? How we draw sine wave signal? So in sine wave, how we draw sine wave? So on x-axis there is time and on y-axis there is voltage. Okay, so time is independent and voltage or current is dependent. Okay, now why it is called as analog or continuous? Instead of analog we say it is continuous signal. Why it is continuous? Why sine wave is continuous? Now see, in sine wave, if we draw sine wave on time axis, we get continuous value of voltage or current, or we can say dependent variable. Okay, so for every point there is some value with respect to time. For every instant there is
value assigned. Okay, so these values with respect to independent variable are continuous. Okay, so that's why analog or continuous time signal, that is sine wave, is called as continuous time signal. Why it is continuous? Because with respect to independent variable, dependent variable has some value assigned. That's why it is called as continuous time signal. Okay, now what is discrete time signal? In continuous time signal, there is value assigned at every instant of time. That's why it is called as continuous time signal. Now, what is about discrete time signal? Discrete means discontinuous. In discrete time signal, for independent variable, dependent variable does not have continuous value or signal. You can't say signal, but value assigned for dependent variable. So this value is not continuous, or we can say it is discontinuous. Okay, that's why it is called as discontinuous signal. Now question, why it is discrete? Why we call it as discrete? Why it is not discontinuous? Because in discrete signal, value is taken at certain time intervals. Okay, so for example, again we take sine wave. In sine wave, for if we draw sine wave, then it is continuous. And if we want to draw discrete time signal, we have to take value. So at 0 time we take value. Again, if in seconds, at 1 second we take certain value. At 2 second, 3, 4, likewise we take values at separation of 1 second or at 1 second. Okay, so these values are discrete values. Okay, it means at interval of 1 second. That's why these signals are called as discrete time signal. Is it okay? Have you got it? But we are not interested in discrete time signal. We want digital signal. Now, what is the difference between discrete and digital? How we differentiate between discrete and digital? Now, digital means what? What is digital? How we define digital? How we define digital? So in digital, as we early discussed, there are two values, either 0 or 1. It means there are only two values assigned.
Okay. Now, how discrete signal? Now, question or next task is how discrete signal can be converted into digital, and then we're going to study how that signal can be processed. Then we in signal system studied what is sampling. So concept of sampling play important role in converting discrete signal into digital. So how it takes place? So anybody can explain what is sampling? What is sampling? General term, what is sampling? In general, what is sampling? So how we define continuous signal? So continuous signal is like that. Screen दिसतंय सगळ्यांना? So continuous signal we can draw like that. So it is with respect to time, and this is voltage or current. So this signal is nothing but it is continuous time signal. बरोबर आहे? स्क्रीन दिसते सगळ्यांना? Yes, sir. हा, मग हा जो सिग्नल आहे स्क्रीन वरतीचा त्याला आपण काय म्हणतो? It is continuous time signal. Okay, now the continuous time signal, so this signal is nothing but continuous time. Why it is continuous? Because at every instant there is some value assigned. बरोबर आहे ना? Okay, now in discrete signal, instead of every point we take value at discrete times. Okay, so this signal is now, instead of continuous, it is now discrete. बरोबर आहे? So now this signal is discrete time signal. बरोबर आहे ना? This signal is signal second is discrete time signal. Okay, but we are interested in what? We are interested in what? We want with respect to time it is so as per definition of digital signal there are only two values, either low or either high. बरोबर ना? मग आता या हा कंटिन्युअस सिग्नल, हा डिस्क्रीट सिग्नल. आता डिजिटल सिग्नल म्हणजे काय असेल? So in digital signal, in digital signal as per definition, so
this is continuous, it is discrete, or here if we take sample and if we sampling theory, sample काय करायचे at certain interval of time. आता हा पहिला सिग्नल होता तो काय होता कंटिन्युअस, इट इज कंटिन्युअस. व्हाय इट इज कंटिन्युअस? बिकॉज with respect to time on x-axis and another variable on y-axis, that is v, there are some value assigned, there is value. So every instant of time there is value assigned for independent and dependent variable. In discrete signal, for certain intervals of time we take value at that interval, next at this interval, this likewise we can take value at certain interval of time. So instead of continuous, now it is discrete, so value get breaks, that why it is called as discrete or discontinuous. Now we need digital signal. It means there are only two values, one is 0 and another is 1. Now question is how we convert continuous signal into discrete. We have seen how continuous signal can be converted into discrete signal. Now how discrete signal can be converted into digital signal. Now what is sampling theorem? So for first task, that is we have taken samples, so that continuous signal are converted into digital one. Now we have to convert that discrete signal, we want to convert that discrete signal into digital signal. How to convert that discrete into digital? How we convert discrete signal into digital signal? So what is statement of sampling theorem, or what sampling theorem do? Sir, reduction of continuous time signal to discrete time signal is known as sampling theorem. Okay, this is one part of sampling theorem that we have converted continuous signal into discrete. म्हणजे pulse amplitude modulation, बरोबर ना? At certain interval time we have taken, म्हणजे samples आहेत. Now instead of discrete we can say this is one sample, this is another, this is next, this is another. So we have taken, we can increase number of samples. म्हणजे आपण काय केलं, हे samples असे आणखीनही घेऊ शकतो ना, इथं पण घेऊ शकतो असे. We can increase number of samples also. Sampling theorem state how many samples we take. So how many samples we can take? What is sampling theorem state? Can anybody? What is sampling theorem? Fs is greater than 2fm, sir. Fs is greater than 2fm. Okay. Now Greater than or equal to. what is Fs? That is sampling frequency. Sampling Be frequency. greater than Message frequency. Message signal frequency. Okay. Now how or what is Fs? How can draw, or what, how we draw, what is Fs? Fs is equal to what and Fm is equal to what? So F is nothing but 1 upon T. बरोबर ना? So 1 upon 2 Ts. And Fm is nothing but 1 upon 2 Fm. आता आपल्याकडे टाइम आहे,
म्हणजे हा आहे तो काय आहे, मेसेज सिग्नल आहे आपला. आता सॅम्पलिंग घेणार आहे ते काय घेणार आहे, मग आता हे रिलेशन कसं सांगणार आपण, म्हणजे सॅम्पलिंग थेरम काय सांगतो, एफ एस It's greater than or equal to ग्रेटर 2 दॅन FM. और इक्वल टू ट्वाइस FM ना, बरोबर का? हा. ओके. So this is sampling theorem with state condition. बरोबर ना, आपण त्याला कंडिशन म्हणतो ना, याला कंडिशन सांगितली की या पद्धतीने आपण काय करू शकतो, डिस्क्रीट टाइम सिग्नलचं सॅम्पलिंग घेऊ शकतो. आता हे झालं सॅम्पलिंग थेरम, पण हा सॅम्पलिंग थेरम वापरून आपल्याला काय करायचं आहे, त्याचं डिजिटल मध्ये कन्वर्ट करायचं आहे ना. नाउ नेक्स्ट टू सॅम्पलिंग देर इज क्वांटायझेशन. बरोबर आहे ना. हा सॅम्पलिंग थेरम न सांगितलं की याची फ्रिक्वेन्सी किती असली पाहिजे, टीएस ची. आता क्वांटायझेशन म्हणजे काय, व्हॉट इज नेक्स्ट, दॅट इज क्वांटायझेशन. इज इट ओके अबाउट सॅम्पलिंग थेरम? नाउ व्हॉट इज अबाउट सॅम्पलिंग थेरम? What is about quantization? What is quantization? Quantize means what? आता आपल्याला काय करायचं आहे, ह्या प्रत्येकाला एक लेवल असाइन करायची आहे, बरोबर ना. We assign level आपण हे लेवल असाइन करणार आहे ना याला, बरोबर ना. ह्या प्रत्येकाला आपल्याला काय करायचे आहे, लेवल असाइन करायचे आहे. ओके. नाउ हाउ वी असाइन लेवल टू ईच. कशी लेवल असाइन करणार आपण, या सगळ्याला लेवल कशी असाइन करायची आता, हाउ वी असाइन लेवल. So that is next to sampling, that is quantization. How we assign quantization? To quantize means काय करायचं, प्रत्येक सॅम्पलला एक लेवल असाइन करून घ्यायचं ना. सॅम्पल 1 ला एक लेवल, सॅम्पल 2 ला एक लेवल, सॅम्पल 3 ला एक लेवल. म्हणजे आपण कसं करतो मग ते अगेन, मग आता हे काय करणार, मग प्रत्येक म्हणजे एक लेवल असाइन करणार, म्हणजे हा लेवल 0 कन्सिडर केलं, हा लेवल 1, हे लेवल 2 आणि लेवल 3, म्हणजे ह्या 4 लेवल मध्ये आपण काय केलं, हा सिग्नल असाइन करून घेतला. म्हणजे लेवल 2 आणि लेवल 3, म्हणजे 1 2 3 आणि 4 लेवल आपण काय करून घेतला, त्याला असाइन केला. मग क्वांटायझेशन म्हणजे काय, सो क्वांटायझेशन इज नथिंग बट अप्रॉक्सिमेशन, बरोबर ना. मग आता या सॅम्पल साठी नियरेस्ट लेवल असाइन केलेले कुठले आहे, 1. या सॅम्पल साठी नियरेस्ट कुठले आहे, 2. आणि या सॅम्पल साठी, आता या सॅम्पल साठी बघा हा इन बिटवीन आहे, म्हणजे त्याला 2 असाइन करणार तर 3 असाइन करणार. ओके. परत ह्या सॅम्पल साठी काय आहे, हे 3 लेवल असाइन केलेले आहे. या सॅम्पल साठी पुन्हा इन बिटवीन आहे, मग त्याला कुठले असाइन करायचे, हा पण इन बिटवीन आहे, त्याला 2 करायचं तर 3 करायचे, या सॅम्पल साठी आणि या सॅम्पल साठी. अप्रॉक्सिमेशन म्हणजे काय, प्रत्येक वेळेस तो सॅम्पल त्या लेवलच्या जवळ असेलच असं नाही, आपल्याला तो अप्रॉक्सिमेट करून घ्यावा लागेल ना, बरोबर ना. त्याच्यामध्ये आपण क्वांटायझेशन लेवल्स म्हणतो ना, अशा स्टेप्स करतो आपण, त्याच्या अशा स्टेप्स होतात ना त्याच्या, बरोबर ना. मग आपण या स्टेप्स पाहिल्या असतील. या स्टेपला जे आपण असाइन करणार आहे ते कुठल्या, म्हणजे इथून इथपर्यंतच्या ज्या व्हॅल्यू आहेत, इथून इथपर्यंतच्या, त्याला एक लेवल असाइन करणार. मग आता ही काय झाली, 0, म्हणजे डिजिटल मध्ये आपण पुन्हा ह्याचं कन्वर्ट करणार, 0 0 0, म्हणजे ह्या लेवलला व्हॅल्यू असाइन कुठली होणार, 0 0 0. ह्या लेवल साठी व्हॅल्यू कुठली होणार, 0 0 1. या लेवल साठी व्हॅल्यू असाइन काय होणार, 0 1 0. आणि या लेवल साठी काय होणार, 0 1 1 1. 1. बरोबर आहे ना. मग समजा यासाठी काय होणार, 0 0 1. यासाठी काय होणार, 0 1 0. आणि यासाठी काय होणार, 0 1 1. मग अशा पद्धतीने प्रत्येक सॅम्पल साठी आपण काय करणार, त्याचा
क्वांटाइज्ड व्हॅल्यू, डिजिटल क्वांटाइज्ड व्हॅल्यू काय करणार आपण त्याच्यासाठी असाइन करणार. आता आपला 1च मिनिट राहिलाय, तर आजच्या लेक्चरचा जर आपण रिकॅप बघितला तर आजच्या लेक्चर मध्ये आपण काय पाहिलं पहा. व्हॉट इज सिग्नल्स. So there are two types of signals, continuous signal and discrete signal. Okay, so in this lecture we are going to start with unit first, and we have recapped about signals and system for getting definition of what is signal processing. Okay, for what is signal processing, before